Genidik ag ur vro pourlet eo Guy. Nevez zo en deus skrivet ul levr diwar-benn ur gwin e Breizh. Roet en deus un ijinour emgav d'e vignon Armand e kav ur gwinier hag ur muskadig. E bro Naoned, muskadig zo diorren en ur mod spesial. Muskadig zo diorren e war e li. Petrement war e gwele. War er gwele. Dis lâret gwechall e brezhoneg. Se a chañch blaz ar muskadig? Ya. Er varikenn-mañ, er foñsioù zo graet gant gwer, evit diskouez pegiz emañ er gwin en em vagañ diwar e vamm. Doareoù disheñvel zo Guy da sevel ar gwin ru, deus ar gwin gwenn? Ya, an aer zo an enebour evit gwin. Rak an aer laka gwin da drenkan e gwinegr. Met liz zo e gwin ru, rezin ru. Ha liz zo tanin e galleg. En abeg-se, gwin gwenn zo breskoc'h eget gwin ru. Ha setu. Ah, ya. Ha diaesoc'h da sevel da aozañ? Ya. Da vev lakaat soufr e gwin evit ziwall an aer mont e varikenn. Gwatek, tammig. C'hwezh mat zo? Ya, mat-tre. Merci bras. Setu. Brav eo ar liv, hein? Ya, liv melen gant ar liv gwer. C'hwezh pamplemousse zo ganin. Matre a-walc'h, ya. Ya. Me fe ket lâret, hein, setu. Ya. Ah, ya. Tammig... Ar c'hwezhioù all c'hoazh matrese? Ya, c'hwezh... Plantennoù? C'hwezh, ya, c'hwezh fanouilh. Ha fanouilh. Ma. Met poent e tañvaat now memes tra? Ya. Blazet mat eo. Ya. Ya. Met prim eo. Ya, Se ya, zo gwin se zo yaouank gwin. n'eo ket? Ya, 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 ya. Evit kaout gwin mat, retet blantan ha gwini en douar sec'h, en douar treut. Ya. Sort douar-se zo alies kavet e beg ar rozioù. Ah ya, Ya. ah ya. War ar maen. War ar maen, ya. Ya. Muskadig zo gwin gant anvat a orin gwiriet. Appellation d'origine contrôlée e galleg. An oioù lec'hel a zo ivez evit ar muskadig? Ya, tri anvat gwin lec'hel zo. Bremañ, Clisson, Gorge ha Le Palais. Ha seizh mat, Ya. seizh Ah, ya. vo hep dale. Aha. Ya. Ah, ya.